Magnús Kjartan á Suðurland FM. Það held ég, Suðurland FM með ykkur á miðvikudegi í dagur 24. september. Glað segja ykkur aðeins frá því að annað kvöld eða fimmtudaginn 25. september frá klukkan 20 til 21 verður ókeypis kynningartími á Dale Carnegie. Að austurvegi 56 á selfossi og hérna á línunni hjá mér Unnur Magnúsdóttir frá Dale Carnegie. Komdu sæl og blessuð. Blessaður og sæl. Og ekki bara réttast að spyrja, hvað Dale Carnegie? Já, það von á spyrir. Það nefnilega ekki allir sem vita það að Dale Carnegie, það var nú bara maður í Bandaríkjunum. Já. Sem að byrjaði að þjálfa fólki viðskiptalífinu í New York árið 1912. Já. Hann byrjaði nú aðalega svona á því að þjálfa fólk í því að tala fyrir framan aðra því að það nú eins og kannski margir kannast við, margir sem sæðast það og forðast það bara eins og heitan eldin að þurfa að standa upp og tala fyrir framan aðra. Akkurat. En svona upp frá þessu þá þróuðist þessi námskeið sem í núna bara kennt í yfir 80 löndum út allan heim. Við erum alþjóðlegt fyrirtæki og námsefni okkar kennt á yfir 30 tungumálum. Já. Þannig að við erum hluti af þessu stóra fyrirtæki sem heitir Dale Carnegie. Stóra alþjóðlega fyrirtæki, já. Já, þetta alþjóðlegt fyrirtæki með höfuðstöðvar í Bandaríkjunum. En við hérna á Íslandi, við erum nú fyrirtæki sem vinnum bæði með stjórnendum fyrirtækja og einstaklingum í að svona efla þeirra hæfni bara til þess að ná þeim árangri sem að hver og einn þarf að ná. Já. Og það náttúrulega bara mjög misjamt hvað hver og einn vill efla sig í að verða betri í. Akkurat. Og það eiginlega svolítið það sem frábært við þessi námskeið að það kemur hver og einn inn á þetta á sínum forsendum. Já. Margir halda þetta sé svona bara fyrir þá sem eru með óbáslega lítið sjálfstraust eða bara fyrir þá sem vilja læra að halda ræður eða bara fyrir svona eða bara fyrir hinsegin fólk sko. Akkurat. En þú, það alls ekki þannig. Yfirleitt á svona námskeiðum bara þverskurður af samfélaginu. Já. Og bara svona til þess að segja kannski aðeins frá námskeiðinu sem að við erum að fara að vera með á selfossi að það það sem við köllum sko Dale Carnegie námskeiðir það svona flaggskipið okkar. Já, það alveg áttavitna námskeið. Já, þetta áttavitna námskeið og okkur veitir ekkit af þessum tíma því að það eru svona fimm megin markmið á þessu námskeiði. Já. Og það í fyrsta lagi bara efla sjálfstraustið. Bara á því sviði sem hver og einn þarf að efla sjálfstraustið. Og margir sem kannast við það að hafa bara heilmikið sjálfstraust á einu sviði en lenda svo kannski óvænt í aðstæðum eða verkefni eða einhverju svona, einhverju áskorun þar sem að maður finnur bara sjálfstrausti bara skreppur saman. Þú ert aðeins, já, það sem þú ert svona komin aðeins út fyrir það hindar að mann. Nákvæmlega og allt í einu svona veist ekki alveg hvort þú kannt eða getur og hvernig átt að bera þig að og fá svona skreppum að pínlítið saman og dregur sig svona undir skelina. Akkurat. Eða inn í skelina. Svo markmið nummer tvö. Já. Það að bæta mannleg samskipti. Og þeir sem fara á Dale Carnegie námskeið, þeir tala margir það að þetta sé svona svolítið rauðu þráðurinn í námskeiðinu. Ég bara get sagt fyrir mitt leiti þegar ég fór á mitt fyrsta námskeið árið 2000, þá var þetta rauðu þráðurinn fyrir mig. Það var bara að læra það að það skiptir máli hvernig maður sjálfur hagar sér. Já. Það sem skiptir máli gagnvart svona því hvað maður fær á móti. Já, ég skil þig. Ég taldi mér nú alveg vera bara mjög vel upp alda fóreldrum mínum og hérna sæmilega kurteis og þetta allt saman. Jú, varst það sjálfsagt? Ég var það alveg örugglega, en þetta svona, sko, maður lærir, eða svona, maður opnar augun sem fyrir því að ef að ég, til dæmis, hlusta betur á aðra, eða gagnrýni minna, eða hrósa meira, eða brosi meira, eða hérna, ber meiri virðingu fyrir skoðunum annara og svo framvegis Já. Að þá auðveldara fyrir mig að eiga samskipti við aðra Ég fatta þig Er það ekki? Jú Þú veist, og stundum segjum við sko að hérna, það rosa gott að vera og auðveld að vera góður í mannlegu samskiptum þegar allir eru frábæri í kringum hann Já, já En svo, hvað gerir svo þegar allt í einu það ráðinn í starfsmaðurinn og vinnustæðin Já Settur á skrifborðu við hliðina þér Og þú finnur bara að þið eigið ekki þessa samleið sem að kannski sá sem var að nú undan. Akkurat. Þá fer að reyna hversu góður ást í mannlegu samskiptum. Já, ég vil ekki segja því, ég ætla að segja þegar að næsti maður við hliðin og þeir bara fíbl.
Já. Að þínu mati. Já, já. Og þegar fíblónum vera að fjölga í kringum hann, þá tími til að líti eigin barm. Akkurat. Það svo leis. Þannig að þetta markmið nummer tvö. Já. Svo það markmið nummer þrjú. Það að verða betri í tjáningu. Já, já. Og þarna, við sko, það heil mikil æfing á námskeiðinu í að standa upp og tala fyrir framan aðra. Já. Maður gerir það í raun og verið hverjum einasta tíma á þessi á meðan á námskeiðinu stendur. En hérna, þetta ásamt ekki bara við það að vera eitthvað halda ræðu eða eitthvað svoleiðis. Heldur þetta líka, þetta bara tjáning almennt, þú veist, segjum, tökum sem dæmi eitthvað sem að svona, finnur það bara hann vill láta meira til sín taka. Hvort sem það í persónulega lífinu eða vinnustæðinu með eitthvað slíkt. Akkurat. En hann kannski svona, liggur svolítið lágt rómur og svona, hann erfitt með að fá fólk til þess að hlusta á sig. Já. Og fá þarna tækifæri til þess að hjálpa þessara mannesku, til þess að verða þess ákveðnari í tjáningu. Þannig að hún auðveldara með að koma sínum sjónamiðum og skoðunum og hugmyndum á framfæri. Akkurat. Svo aðrir sem þurfa að dempa sig niður. Já, já. Veist, of svona, koma of sterkir inn í tjáningu og fólk að svona, það til stuða eða eitthvað slíkt. Akkurat. Það var til dæmis ein og kynningarfundi hjá mér í gæri sem að hjælt norður á Akureyri. Það sem hún sagði, ég veit að ég of áköf, ég rúlla svo vasta svolítið yfir fólk. Þannig að þú veist, þau sagði hvað frábært að hún gera sig grein fyrir því, þannig að hún hefur það tækifæri til þess að dempa sig aðeins til þess að stuði ekki fólki í kringu sig. Já, þannig er bara hálfur sigurinn unnið með því að viðurkenna vandamálið, það ekki? Já, algjörlega Akkurat. Og það náttúrulega það sem að þetta krefst sko þegar maður kemur svona námskeið, það að hafa viðhorfið í lagi gagnvart því að vera tilbúin að skoða hvað að virka vel fyrir mig og hvað ekki. Já. En svo fjórðamarkmiðið, það að temja sér jákvætt viðhorf og vera manneskjan sem sér frekar svona tækifærin heldur en ógnanirnar eða svona heldur vandamálin kannski. Akkurat. Og hérna, og svona, já, get viðhafið jákvætt viðhorf, jafnvel þegar að svona blæsóldu á móti. Akkurat. Og svo að lokum, þá fimmta markmiðið einmitt það að vera leiðtogi og vera svona efla leiðtoga hæfileikana sína. Og þá erum við raun og veru svona að vinna með það, hvernig getum við haft jákvæð áhrif á aðra með því að veita fólki innblástur og hafa þannig svona áhrif á hegðun og viðhorf annara. Já, en eru allir sem að hafa svona þetta leiðtoga, getum við sagt, leiðtoga gen í sér? Sko, það má alveg deil það. Sumir hafa það örugglega svona ríkara í sér heldur en aðrir, en ég stend fyrir meiningu að það geta allir þjálfað upp þessa hæfni. Já. Og látið meira til sín taka kannski heldur en þeir eru að gera í dag og haft jákvæðara áhrif heldur en þeir eru að gera í dag. Akkurat. Bara með því sko að breyta sjálfum sér, ekki með því að eitthvað svona, jæja, nú ætla ég að stjórna hérna, heldur bara með því að þú ert orðin þannig manniski að aðri hrífast með þér. Ég skil þig. Ná, þetta er bara hinn fínasta sjálfskoðun að skella sér á Dale Carnegie námskeið. Já, það er raun og veru sko. Þetta svolítið naflaskoðuna því að fólk svona stilla svolítið hvað skiptir mig máli, hvað eru langar með að koma í framkvæmt og hvað á hvað sviðum vil ég láta til mín taka. Já. Og við svona virkjum í okkur eldmóðum til þess að koma þeim hlutum í verk sem að við viljum koma í verk. Já. Þannig að þetta er bæði krefjandi námskeið en á sama tíma mjög skemmtilegt og við hérna, við mælum alltaf til dæmis árangurinn ánægjuna segi ég frekar hérna eftir hvert námskeið þá gefa þáttaköndunum námskeiðinu svona engun Já. Og við erum ofsalega stolt af því að við erum sko að fara fram úr væntingum sko hátt í 80% þeirra sem koma námskeið. Já, það er nokkuð góður árangur. Já, okkur finnst það. Já, mjög svona. Við erum mjög stolt af því. Já, og má þá kannski segja líka að þú kynnist alveg fullt af fólki á svona námskeiðum en svo kynnist þú sjálfum þér bara alveg upp á nýtt. Já, heldur betur. Fullt af fólki sem að, hérna, við heyrum oft dæmi þess að það verður til ævilangur vinskapur út úr svona sjálfun og út úr svona með því að fara saman í gegnum á svona námskeið og það meiri sér orðið til hjónabönd eftir svona námskeið. Jæja. Þó það sé ekki svona ekki skilir við. Það kannski ekki tilgangur með þessu öllu saman. Nei, það alls ekki það en hérna, fólk talar það að það myndast ákveðin svona samheldni og traust í svona hópi sem fer í gegnum svona þjálfun saman. Já. Og eitt til dæmis sem að, hérna, já því ég hérna búin að vera að halda kynningarfundi vísvegar núna undarfærið og ég var í Borganesum daginn. Já.
og þar var ein og hérna þetta var svona vinnustofa sem ég var með. Það var ein sem var búin að fara á námskeið einmitt í Borgarnesi. Já. Og hún hafði eitthvað heyrt einhver að tala að það væri nú kannski ekki sniðugt að koma á svona námskeið í svona samfélagi sem væri nú kannski svona minna heldur en hérna Reykjavíkursvæðið. Já. Og var að hafa ágjör af því að fólki fyndist eitthvað óþægilegt að vera í einhverri naflaskoðun í kringum fólk sem að þekkti það. Já. Og hún stóð nú bara þarna upp og sagði, ég ætla bara að láta ykkur vita það, þetta bara alls ekki svoleiðis. Það myndast hérna bara ákveðið traust og samheldni og þið þurfum ekki að hafa neinar ágjör af því að fólk sé eitthvað bladra það sem að fer hérna fram á svona námskeið. Nei, gott að heyra mynd svoleiðis stemmingu því að maður veit svona, það eru rosalega margir feimdir við svona, sérstaklega í litlum samfélögum. Já, og það alveg eðlilegt að svona ímynda sér það á hans að vita betur. En við heyrum þetta líka til dæmis að því að nú vinnum við mikið með fyrirtækjum og höldum mikið á námskeiðum inn í fyrirtækjum og erum þar að vinna með bæði starfsfólki og stjórnendum. Já. Og þar oft kemur þetta einmitt upp. Býttu, erum við að fara á námskeið bara hérna vinnustaðurinn? Svo þegar námskeið er búið, þá nefnir fólk þetta sem einn aðalkostin að hafa farið saman sem hópur. Því að nú á fólk auðveldara með að setja sig í spor annarra, skilur betur ólík sjónarmið, gerir sig grein fyrir að fólk ólíkt, það þarf ekki að vera ómögulegt og að sé ólíkt og þannig bara myndast ákveðin svona samhengni. Já, og þið ætlið að vera hérna á selfossi í kvöld, nei, annað kvöld segi ég, fyrir gjöðu. Annað kvöld, já. Fimmtudaginn 25. september. Klukkan 8. Já. Að austurvegi 56. Akkurat. Og er það svona kannski aðeins bara lengri útgáfa af þessu samtal okkar sem að fólk má eiga von á annað kvöld. Já, það má heila segja það. Já. Og þessi kynningarfundur gerður svona til þess að fólk geta aðeins komið og máta sig við svona hugmyndafræðina og aðferðafræðina. Ég mun gera mitt besta til þess að segja fólki svona frá því hverju það má búast við og aðeins líka svona að hérna fara yfir að þú veist hvað er það sem að þeir sem koma á hennan fund vilja fá út úr námskeiðinu og segja þeim frá hvernig þá námsefnið og æfingarnar og svona hugmyndafræðin getur hjálpa þeim við að ná þeim árangri sem að, og ná, fá það sem að þau sækjast eftir að fá út úr námskeiðinu. Akkurat. Og fundurinn, þú veist, er í klukktíma, hann algjörlega án allra skuldbindinga. Þú veist, við erum smá gulrótana að það pínu afsláttur fyrir þá sem kom á fundin og skrá sig á fundinum, þannig að endilega að það einhverju sem er að spá í að koma námskeið, að komið endilega á kynningarfundin og næli ykkur í þessa gulrót. Og svo hérna, svo náttúrulega gert tækifæri líka til þess að spyrja á fundinum. Já, og fá að vita bara, eða eiginlega allt sem að fólk vil vita um Dale Carnegie námskeiðin. Já, algjörlega. Akkurat. Ég er bara þarna reiðubúin til að svara öllu sem ég veit Dale Carnegie. Nákvæmlega, við skulum, já, hvetjum að sjálfsögðu bara alla sem að hafa vott af áhuga til þess að mæta á fundin og ekki bara þá sem eru feimnir, heldur bara alla sem að vilja skoða sjálfa sig. Algjörlega, það er ekki skilur að vera feimin eða að vera neinskonar, þetta er fyrir alla konur og kalla og alveg bara, hérna, bara eins og ég segi, þverskurður af samfélaginu, byrkist á svona kynningafundi og kemur á svona námskeið, þannig að Það eru bara allir hjartanlega velkomnir. Já, látum það vera loka orðin. Þakka að kella fyrir spjallið, Unnur, og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir mig. Takk, takk. Bless. Magnús Kjartan. Suðurland FM 963.